Loo-keskkooli matemaatikaõpetaja Allar Veelma tervitab kõiki matemaatikahuvilisi, kes tahavad uurida nüüd siis tõenäosusteooria ülesandeid. Ja täna me lahendame siin kaks riigieksami ülesannetele sarnanevat ülesannet, nii et mitte ei ole siis riigieksami ülesanded, aga on üsnagi sarnased nendele. Kõigepealt siis ma annan jälle paar soovitust, kõigepealt siis nendele, kes eksamiks valmistuvad, kasutage ikka eksami vihikut ja seda vihikut on võimalik tellida kirjastusest Maurus või siis osta Rahva Raamatust või Apollo raamatupoest. Nüüd loomulikult tasub ka vaadata minu kodulehte www.allarveelma.ee. Seal on ära lahendatud riigieksami ülesanded 2014 kuni 2016 Viimseni. Nii et iga ülesande kohta on video. Ja hulgaliselt veel muid videosid võite sealt leida, nii et iga eksamiks valmistuja siis leiab endale midagi kohe kindla peale. Nüüd tuletame mõned asjad meelde. Kõigepealt siis klassikaline tõenäosus. Tõenäosuse arvutamiseks me jagame soodsate võimaluste arvu kõikide võimaluste arvuga. Sündmuse tõenäosus saab olla arvude 0 ja 1 vahel, ka need arvud siis kaas arvatud. Tõenäosus on 0, kui tegemist on võimatu sündmusega, ja tõenäosus on 1, kui tegemist on kindla sündmusega, mis alati toimub. Kui meil on n objekti ja me soovime neid siis kõik võimalikel viisidel ümber järjestada, siis võimalusi selleks on n faktoriaalis. Ja kui meil on mingi hulk ja me tahame sealt valida välja ühe väiksema osahulga, siis neid osahulki saab tekkida täpselt kombinatsioonide arv n elemendist m kaupa. Aga seda arvutamist me tavaliselt teeme kalkulaatori abil. Ja läheme siis esimese ülesande juurde ja vaatame siis kõigepealt, millega meil tegemist on. Palun lugege tekst läbi. Nii, meil on siis laua peal läbi segi punased ja sinised pliiatsid. Kokku neid on lausa 36 tükki. Me valime nüüd siit juhuslikult ühe pliiatsi. Ja selle punase pliiatsi saamise tõenäosus on 0,25. Ehk siis, kellele meeldivad harilikud murrud, ilmselt saate aru, et see on 1/4. Esimene küsimus. Mitu punast ja mitu sinist pliiatsit on laual? Ahaa. Nii, punase pliiatsi võtmise tõenäosus on 0,25. No meil on ilmselt kõige lihtsam võimalus korrutada siis pliiatsite arv selle tõenäosusega ja nii me saamegi teada siis punaste pliiatsite arvu. Nii et näete, ma praegu panin siia kirja selle klassikalise tõenäosuse valemi ja ka asendasin juba arvud ära. Tõenäosus on 0,25, m on soodsate võimaluste arv. Ja 36 pliiatsit on kokku. Võrde põhiomadust kasutades siit saame me loomulikult, et m on 9. Nii et järelikult me saime siis punaste pliiatsit arvuks 9. Ma loodan, et see ei olnud väga keeruline. Sinise pliiatsid loomulikult on siis 36 lahutada 9, neid tuleb siis 27 kokku. Ja kui me nüüd vaataks, noh, kontrolliks lihtsalt, et kui meil on tõepoolest nüüd 36 pliiatsit on ja punaseid on nende seas siis 9, siis 9/36 annabki meil 1/4, nii et juhuslikult ühte pliiatsit võttes saame me siis punase pliiatsi tõenäosusega 0,25 ehk 1/4. Need kõik meil klapib. Vaatame edasi. Nii, no panime vastuse ka, ja nii et muide iga ülesanne alati lõpeb vastusega, nii et eriti eksamitööde siis lahenduste vormistamisel tasuks sellest nagu kinni pidada. Nii, ikka samad pliiatsid ja nüüd hakkame arvutama siis uusi tõenäosusi. Üks juhuslikult võetud pliiats on roheline. Ahaa, kuulge. Kui me vaatame teksti, siis me ilmselt paneme tähele, et rohelisi pliiatsid meil ei ole ju. Näete, meil oli 9 punast ja
27 sinist pliiatsit, eks ole. Nii et järelikult rohelise pliiatsi võtmise tõenäosus on meil siis null. Neid lihtsalt ei ole. Vaatame edasi. Kaks juhuslikult võetud pliiatsit on mõlemad punast värvi. No, mõlemad on punased. Vaadake, me võime nüüd teha kas korrutamise lausega või siis kombinatsioonid abil. Kaks juhuslikult võetud pliiatsit on mõlemad punased. Ma võtan ühe pliiatsi. See on punane. Ja võtan teise pliiatsi. See on ka punane. Mul on ja lause. Tuleb tõenäosuste korrutamine. Või, kui ma teen kombinatsioonidega, eks ole, näete, siis ma võtan 9 punase seast, võtan 2 ja üldse on mul pliiatseid 36, no nendest ma võtan 2. Nüüd näete, siin vasakul pool on kirja pandud see korrutamise reegli järgi tõenäosus arvutamine. Ja paremal pool on täpselt sama asi tehtud siis kombinatsioonide kaudu. Mõlemal juhul loomulikult vastus on sama ja nii see peabki olema. Nii et siin nagu muid võimalusi eriti ei ole. Ja nüüd viimane. Kahe pliiatsi võtmisel me saame erinevat värvi pliiatsid. Ja kes tahab jälle arvutada, paneb video vahepeal seisma ja leiab selle tõenäosuse, et saab siis kohe kontrollida. Kes nüüd arvutada väga ei viitsi hetkel, siis loomulikult ei pea ju video seisma panema. Ja vaatame ära. Näete. Saame erinevat värvi pliiatsid. See tähendab seda, et üks on punane ja teine on sinine. Muide, siin on nüüd eksimise koht, et kui me selle lause moodustame, tõenäosusteooria ülesannete lahendamisel on väga oluline see lause moodustada, mis kirjeldab siis seda tekkinud olukorda. Vaadake, meile ei öeldud, et esimene pliiats on punane ja teine on sinine. Võtsime kaks pliiatsit, üks nendest on punane, teine sinine. Näete, meil on kaks varianti. Esimesena ma võtan punase ja siis võtan sinise. Või vastupidi, kõigepealt ma võtan sinise pliiatsi ja siis punase. Eks ole? Et siin peab sellega arvestama. Ja tõenäosus tuleb 27/70. No loomulikult me saame selle tõenäosuse kätte ka niiviisi, et arvutame kombinatsioonidega. Punaste hulgast 1 ja siniste hulgast 1. Kui me nii valime pliiatsid, no juhuslikult loomulikult, jah, siis me saamegi erinevat värvi pliiatsid. Nii et arvutame need kombinatsioonid, taandame selle murru ja saame tulemuseks 27/70. Kuidas te soovite lahendada? Loomulikult on teie enda valida. Mõlemat lahendust ei pea eksamitöösse kirjutama, see oleks juba liialdus. Nii et liialdada ka ei maksa. Aga kõik tarvilik tuleb siis kirja panna. Kui nüüd selle ülesande kohta on veel vaja mingisuguseid täiendavaid selgitusi, siis ilmselt teie enda matemaatika õpetaja aitab, et rohkema hetkel siin küll midagi üle rääkima enam ei hakka. Nüüd võtame teise ülesande. Ja see teine ülesanne on, näete, selline. Kaupluses on 5 turvatöötajat, 2 naist ja 3 meest. Nii et selline supermarket või hypermarket või minimarket, mis ta siis ka ei ole, vahet ei ole meie jaoks, aga turvatöötajad on seal 5. 2 naist, 3 meest. Ja müügisaalis viibib siis pidevalt 2 turvatöötajat, 2 valvurit, kes siis vaatab, et keegi seal kaupluses kurja ei tee, midagi tasku ei topi. Ja hakkame siis vaatama, mis siis saab. Mitmel erineval viisil saab valida neid turvatöötajaid, kes viibivad saalis. Selge. Turvatöötajaid on meil ju 5. Saalis on 2. Järelikult me peame kasutama kombinatsioone ja leiame siis kombinatsioonide arvu 5-st 2 kaupa. Ehk me saame siis moodustada nendest 5-st turvatöötajast siis 10 paari. Nii et 2 inimest on saalis ja võimalusi siis nende paaride moodustamiseks on 10.
Kui suur on nüüd tõenäosus, et saalis töötab kaks meest? Ahaa, hakkame mõtlema. Võite jälle video pausile panna ja ära lahendada. Pärast seda, kui on lahendus käes, panete video jälle tööle. Aga mõtleme siis. Saalis on kaks meest. Näete, meil on ju mehi kolm. Järelikult me peame nendest kolmest valima siis kaks, aga üldse on meil võimalusi valida ju viiest kaks. Järelikult tõenäosus, et saalis on korraga kaks meest, kurikaelu siis tagaajamas on 0,3. Nii et näete, nii lihtne see oligi. Kui suur on nüüd tõenäosus, et turvatöötajad, kes seal saalis on, on samas soost? See tähendab mida? No see tähendab seda, et nad on mõlemad mehed või nad on siis mõlemad naised. Eks ole? Aga et mõlemad on mehed, selle tõenäose tegelikult me juba oleme isegi välja arvutanud. Aga olgu peale. Jällegi video pausi peale, arvutage ise ära ja siis vaatame. Nii et samast soost. Näete, me saame võtta kolmest mehest kaks või kahest naisest kaks. Siis on see ülesande tingimus täidetud. Kolmest kahe kaupa on kolm võimalust, kahest kahe kaupa on üks ainuke võimalus, seal valida nagu eriti palju midagi ei ole. Üldse viiest kahe kaupa. Nii et tõenäosus tuleb siis 0,4. Nii et 0,4 on see tõenäosus, et kaupluses on siis kaks turvatöötajat, kes on siis mõlemad ühes soost, ehk siis korraga on siis kaks meest või kaks naist. Erinevas soost. Tegelikult me saame sellele kohe küsimusele kohe vastata. Pange tähele. Me oleme välja arvutanud, kui suur on tõenäosus, et nad on samas soost. Mis siis on vastandsündmus? Pole tõsi, et nad on samas soost. No järelikult siis peavad olema erinevas soost ju. Aga kui me nüüd selle lihtsa asja peale ei tule, no siis me võime ju kasutada kombinatsioone. Näete, me võtame kolmest mehest ühe ja me võtame kahest naisest ühe. See on jaa lause, et tõenäoliselt siis kombinatsioonid tuleb korrutada. Aga üldse võtame siis viiest kaks. Ja saame 0,6. Nii, näete ja tõenäosused, et kas need turvatöötajad on samast soost või nad on erinevast soost. Näete, kui me need kaks arvu kokku liidame, siis me saame täpselt arvu 1. See on kindel sündmus, et kas need kaks töötajat on samast soost või on erinevast soost. No, kui nüüd keegi suudab veel välja mõelda mingi kolmanda variandi, see oleks loomulikult geniaalne. Aga jätame selle siis igaühe enda niimoodi südametunnistusele. Nii et näete, sellise lihtsa ülesande saimegi siin kohe nüüd ära tehtud. Vaatame edasi. Üks nendest turvatöötajatest märkab varast tõenäosusega 0,8. Teine tõenäosusega 0,7. No ega, jah, ega see töö ka väga kerge ei ole, sest et vaadake, varastel on ka professionaalse tase suhteliselt kõrge ja seda varast nüüd tabada ei ole kõige kergemate tööde killast, aga sellega nad peavad hakkama saama. Ja nüüd, kui suur on tõenäosus, et mõlemad töötajad märkavad varast? Näete, esimene märkab varast ja teine märkab ka. No ja siis tormavad nagu kullid saagi kallale. Siin pole midagi muud teha, kui korrutame need tõenäosused ja saame 0,56. Ehk 56% on siis see tõenäosus, et mõlemad märkavad siis seda kurikaela seal poes. Teine. Ainult üks töötajatest märkab. Vaat nüüd tuleks jälle siis lause moodustada. Ainult üks märkab. See tähendab seda, et esimene märkab ja teine ei märka. Või vastupidi. Ainult üks märkab. Nii, esimene märkab.
näete 0,8, teine magab selle varga maha, ei märka 0,3. Või vastupidi, esimene istub telefonis ja ei märka kurikaela, teine küll paneb aga teda kohe tähele ja kokkuvõttes, et üks nendest siiski teda näeb, on 0,38. No, suhteliselt juba väiksem tõenäosus, näete võrreldes eelmisega. Nüüd, kumbki töötaja ei märka varast. No, pagana töötajad seal on, need tuleks kohe seal kiiremas korras lahti lasta, aga kus sa neid teisigi paremaid võtad? Nii, kui suur on tõenäosus? Esimene ei märka varast 0,2 ja teine ei märka varast 0,3. Kokku 0,06. Nii et 6% on tõenäosus, et mõlemad turvatöötajad magavad selle varga siis maha ja varas siis pääseb putku koos oma kuritegelikul viisil saadud saagiga. See ei ole muidugi väga hea. Nii, ja vaatame veel. Kui suur on tõenäosus, et vähemalt üks, nüüd vähemalt üks ikkagi märkab. Ja pange nüüd tähele jälle veel sõna vähemalt. See vähemalt tähendab seda, et kas märkavad mõlemad või märkab siis üks ja teine ei märka või siis vastupidi. No, niimoodi arvutades loomulikult me saame selle tõenäosuse kätte. Aga kui te nüüd korra mõtlete, et seda saab ju lihtsamalt teha, vastand sündmuse kaudu. Nii. Mis on siis selle viimasel juhul vastand sündmuseks, kui sündmus on, et vähemalt üks töötajatest märkab varast? Vähemalt üks märkab. Vastand sündmus loomulikult on see, et pole tõsi, et vähemalt üks märkab. No, järelikult kumbki ei märka. Järelikult kumbki nendest turvatöötajatest seda varast tähele ei pane ja me saaks niiviisi kätte, et ühest lahutaks 0,06 ära ja saame 0,94. Aga vaatame. Teeme pikemalt. Kui nüüd selle vastasündmuse peale nagu ei tulnud, selle mõtte peale. Esimene märkab varast ja teine paneb ka teda tähele. Näete, mõlemad näevad. Või esimene näeb ja teine ei näe. No, igal juhul ülesande tingimused on täidetud. Üks pani tähele. Või esimene ei näe, aga teine turvatöötaja siis teda jälle näeb. Nii et näete kokkuvõttes, kui me nüüd selle pika rea siin kalkulaatorist läbi laseme, õigemini võib seda peast arvutada muidugi, siis saame tulemuseks 0,94 ja sellest arvust oli ka varem siis juba juttu. Nii et näete selline turvatöötajate ülesanne. No loomulikult me võime siin turvatöötajad asendada, kellega iganes ja saame jälle uue ülesande. Sellega oleme selle ülesande lahendamisega lõpetanud ja järgmistes videotundides läheme juba teiste teemade juurde. Olge terved ja vaadake siis Postimeest, jälgige reklaami, et missuguste teemadega me võime siis jällegi kokku puutuda. Mina jätan teiega hüvasti ja kohtume peatselt.